tavuk suyunu saklamak için kolay bir yöntem. Genellikle buzdolabı poşetine tavuk suları koyulurken çok sıkıntı çekiliyor. Büyükçe bir bardak alıyoruz. Bardağın içerisine buzdolabı poşetimizi koyuyoruz. Evet. Hiçbir tarafa bulaştırmadan tertemiz bir şekilde tavuk suyunu veya sebze sularınızı bu şekilde saklayabilirsiniz. Ben her ihtimale karşı ikinci bir poşetin içerisine daha koymayı daha uygun buluyorum. Afiyet olsun.